Шину. Палку, дай шину. Турникет нужен эту руку, нет? Мама, Омер. Чувак, кто это? Кто это? Чувак, ты же выйдет. Okay, I'm just here.
الله اكبر حياك تعقله صار معنا شمت كيتشن 10 نار الله اكبر ايه انت عبر بوم شو تشوا بدا قوم تشلت تو تشوا شو بيت باس هيك ما يوك شو اوسوا Kik bu? Neç? Bakın o. İyiniz de derçe. Welcome on this kit başı da derç. Gel mi lan? Hepsiye sofra sence. Bu fanı yaklaşacak. Hepsiye de Allah'a bak. Ha isti çok varsa. Allahu Akbar! Atma sila Allah. Din da evoli. Başola fatiyatı. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Allah. Allah. Allahu Akbar! Buyur şu gadi! Bu gadi ya bir şey her şey! Allahu Akbar! Hal mu oldu bu? Alhamdülillah, var ya! Az o ustab şu an değil. Ve ustab aya, en tak lenle. Sıvı, açtı tuğu şu var. Yürü de var. Sen bak, üç muha yukatın bir daha. Yok yok. Ahmet. İşte bu adam bu. Ne oluyor? Ne ايش دونت انا شو قوي ازو شاف ولو اختار يوم ان شاء الله الى ذاك مو بيرسو او يوم بوم في ديو اف ما تي والله ايش دا والله قطع هاي جرمتك شاي وكلاش بالعوضة ايش قوي دكتور عملت جاك أزول شداح إذا أشلا أحسن شيء نبدو دين وما يفسي اشتاب جلال ما يجيش يفسي أبو يشعروش عشق المنطقي فرازة وما يجيب لعي عليك ما تقول لها يشعر بعي أغلاء تلين ما كون الكاتبوك يتكلم Понял, что, ребята, как все быстро произошло, все будет нормально, жить будет. Да и главное, правда. Понял? Ахмат сила. Ахмат сила! Слава Украине, держава Украина. Вот. Мы захисники Маріуполя, 56-та бригада морской пехоты, яка до останнього... О, дякую. До останнього тримала і тримає оборону цього міста. Ми не здавали позицій. Ми тримали кожен клаптик цього міста по нашій можливості. Але реалії такі, що дійсно місто опинилося в блокаді, в кільці. І при блокаді, в кільці. І жодного, як би сказати, підвозу боєприпасів, продовольства, має бути так, продовольства не відбувалося. Тримали до кінця. Ми вдячні кожному українцю, який вірив в морську піхоту і продовжує вірити в морську піхоту. Вірити в морську піхоту. На цій вірі ми протрималися так довго. Ми не залишили своїх позицій. Ми залишилися вірними завжди. І залишаємося вірними завжди.
Слава Украине! Героям слава! Героям слава! Так, кто мне скажет, применялось ли какое-то химическое оружие против вас? Нет, реально, потому что, чтобы я знал точно. То есть, ни головных болей, ни тошноты, ни какого-то ощущения потери координации. Нет. Так, как попали? Сами сдали. А? Сами сдали. Парни, сдались, да? Офицеры есть? Кто, поднимите руки. Должность какая у вас? Начальник связи дивизиона. Ага, понял. Так. Заступник ЗМПЗ дивизиона. Как? Заступник ЗМПЗ, замполит дивизиона. А, замполит? А что, такая должность есть, что ли? Да. Ничего себе. Коллега, я тоже политическую училище заканчивал. А ты какой заканчивал? Я не по специальности. Хорошо. Как люди себя чувствуют и как чувствовали, почему пошли на прорыв? По команде командира бригады. На выход. Назови командира бригады. Полковник Баранюк. Полковник Баранюк.